bektigun ei jagan, ei jagan olode Thailandor World Peace Valley, Biswo Shanti Upottaka. Ami icche binne Dharmakayattun paniyo hanar poredi icche te idu ami bere selli. Idu dibucche siyongo hiyei. Te ikkine aro ekka berer. Jagani dol. Te ibe amar Thailand-o upasika. Te hub sroddhaban. Te ei bhante etton. Ei bhante ajeruni ijir. Ei upasika dagi agon. Ei bhante une etton. Dibucche siyongo hiyai ekka rest guribongoi. Baja, baja thebo, mudui baja, bing baja. Ei de, iyot olode scenery, scenery. Bah. Scenery, scenery, mukto batas. Poribesh-chan, niribili poribesh, bhabona kendro. Dayok dayikayo bhabona goron. Iyen olode Dharmakayar bhabona kendro, World Peace Valley. E building-an je degor, iyot olode ami dibucche siyong hiyede. Dibucche siyong hiyede. Iyenot. Degor, ini ekkan ekkan building, ei gacchun so he anjuri dol guri toyon. Te ibe olode mat, ibe ekko mat. Oi umulli jeyonge bojon salan. Te iyen olode World Peace Valley 2 nombor. 1, 2, 3 age, ibe 2 nombor. Ei bhabona kendro, iyen ami icchede gariyan. Te inni so igun hi gulo ducchon tomare ekka degang. Igun do mui agedi jibonot no degong. Ikke te degongotte. Igun hi gulo hijeni. Igun ekkena dega. Ei igun hi gulo. Oh, igun do ama idu no degong parapang. Hi gulo. Ei jar ijebe rageyonne ai iyeni de. Ei jaro bidire ekkan building age, ei. Jaro bidire ekkan building age. Iyot onek je manuj babona gora ejon.